Эртте-эртте бир ашхы устаз джашагъанды. Кесини уа сабийи болмагъанды. Джашай тургъанды да, къатыны ёлгенди, кеси да къартайгъанды. Мен ёлсем, алтыным кёпдю, ол кимге къаллыкъды деп сагъыш этгенди да, кесини юйюнде окъутургъа 100 джарлы джашны чакъыргъанды. Кийимлерин, ашарларын, джатар джерлерин, хар затларын къарт бойнуна алгъанды. Ол джерледе уа юч аманлыкъчы джашагъанла. Ала устазны алтыны кёп болгъанын билип, тонар кёле алып, кече сохтала джукълагъандан сора, келгенле да тонаргъа тебирегенле. Устазны джагъасындан алып, алтынны даулагъанларында, къарт: «Сизге алтын керекди да, аны алыгъыз, мени уа къоюгъуз», — деп тилегенди. Сора алтын болгъан юйню ачып, ичине бошлагъанды. Аманлыкъчыла кёлтюралгъанларын кёлтюрюп чыкъгъанла. Къарт алагъа: «Ач болурсуз сиз, айланнган адамла», — дегенди. «Да биз сеннге къалай ышанайыкъ, от берип ёлтюрсенг а?» — дегендиле гулучула. «Да меннге ышанмай эсегиз, майна пиринч, эт, кесигиз алыгъыз да, биширигиз да ашагъыз», — дегенди къарт. «Адам къолдан ёлдюргюзлемейме, кесими уакътым джетгинчи. Тамбла келсегиз да берирме быллай бир алтын», — дегенди. Ач аманлыкъчыла ашарыкъ этип ашаргъа кёзлери къарайды. Сора аланы бирлери: «Арабин, къарт, бизни кёзюбюзню ачмазмы эдинг бир таурух айтып?» — дегенди. «Айхай, айхай, айтайым, балаларым», — деп, таурухну айтып тебирегенди. Бир джарлы болгъанды. Ол джарлы бир тукъум бир усталыкъ билмегени себепли, аркъасы бла базаргъа отун элтип, аны сатып, юйдегисин аны бла асырап тургъанды. Ол бир кюн кетип бара тургъанлай, бир бай кишини джашы къой кюте тургъанын кёргенди. «Кёп болсун, иги джаш», — дегенди. «Сау бол, ашхы къарт. Бу малла сеникилемилле?» «Меникилелле, мындан сора да кёпдю мал бизде». «Да, малыгъыз а кёпдю. Кесинг бир санагъат билемисе?» — деп соргъанды джарлы киши. «Огъай, мал кютгенден сора джукъ да билмейме», — дегенди джаш. «Эй, малгъа ышанма, иги джаш. Бир усталыкъны тут, бир затха юрен». «Да болсун, болсун». Дагъыда 2 джылдан къарт ол биягъы джашха тюбегенди. «Бир санагъатха юренмей турамыса?» — деп соргъанды. «Турама», — дегенди джаш. «Да юрен», — деп, къарт къайтарып айтханды. «Къарт, сер болгъанса, сен меннге акъыл юретиуден озгъанса», — деп, сёзню самаркъаугъа бургъанды джаш. «Эй, иги джаш, мени айтханым бир кюн эсинге тюшер», — дегенди къарт. Бир бёлек джылдан къарт кетип бара, бир аман юйчюкню къаты бла озуп тебирегенди. Къатына барса, юйчюкню ичинде сабий джылагъан тауушла. Юсю-башы да аман бир адам чыкъгъанды. Къараса, ол а байны джашы. Ала бир-бирлерин таныгъанла. «Былай юсюнг-башынг да аман некди? Сен бай эдинг да, нек болгъанса былай?» — деп соргъанды къарт. «Э, къарт, сени сёзлеринг тюз кёрейим. Не болгъанды?» «Да ол сен кёрген маллагъа бир ауруу кирди да къырды, джарлы болдум. Ма бу сабийле да ачдан джылай туралла. Сен меннге айтхан эдинг, сен айтханны мен эрши кёрюп къалгъан болмаса, акъылыма джыялмадым. Энди сабийлерим ачдан къырылалла», — деп джылагъанды джаш. «Джибинг, балтанг бар эсе, мени бла отуннга кел», — дегенди къарт. Бир эски тюйюмчек джипни да алып, ол къарт бла тебирегенди. Къарт балтасы бла анга да, кесине да аркъа джюкле этгенди. Анга да кёлтюрюп, кеси да кёлтюртюп, базаргъа баргъанла. Багъасына гырджынла алгъанла. Къарт гырджынчыкъланы юч тенг этип, эки юлюшюн джашха бергенди. Амарджа къарт: «Тамбла энтда барайыкъ отуннга, базаргъа элтип сатарбыз», — деп, джаш къартдан алай тилегенди. Экинчи кюн джауумчукъ да джауа, къарт балтасын да алып, джашха тебирегенди. Джаш да аллына къарап тургъанды. «Эй, сени кючюнг бла тюнене сабийлени къарынларын тойдурдум», — деп, биягъы джибин алып, ол къарт бла отуннга кетгенди. Ала барлыкъ джерлерине джетгинчи, джауум кючлю болгъанды. Къарт да, джаш да къая дорбунчукълагъа къысылгъандыла. Къарт балтасы бла дорбунну бир джерин къакъгъанында, зынгырдагъан таууш чыкъгъанды. «Бу нек зынгырдайды?» — деп, ташны къобарып къарагъанында, ташны тюбюнде алтын толу. «Эй, джаш, бери чап, бир хазна тапханма», — дегенди къарт. Ол алтынны алайда къотаргъанла да, юч джюк алтын болгъанды. «Эки джюк сени болсун, сени сабийлеринг да кёпдюле, меннге бир джюк да боллукъду», — деп, къарт дагъыда джашха: «Сен менден джашса, алгъа бар, джюкню элт да, къалгъанына сауутла ал да кел», — деп, джашны юйге джибергенди. Джаш кёлтюрюп кетгенди да джюкню, эрлай къотарып, эки машок да алып келгенди къартха. Экиси да алтынны, къалгъанын алып, джолгъа тебрегенле. Бара барып, джюклери ауур болуп, бир къум джерге солургъа олтургъанла. Джашны акъылына: «Бу къартны ёлтюрюп, алтынын алсам, атамы бурун мюлкюн орнуна тюшюрюрюк эм», — деп келгенди. Эрлай огъуна бычагъын узалып, къартны кесерге тебрегенлей, къарт анга: «Сен энди мени ёлтюресе да ёлтюресе, бир осуят этейим да, аны толтур. Мени сабийим джокъду, алай а юй бийчеми сылтауу барды. Ол джаш тапса, анга сен атырса да, аны атына да болушлукъ деп алай айтырса», — дегенди. Джаш къартны ёлтюргенди. Ол хазыр къумну къазгъанды да, ары басдыргъанды. Алтынны да кесини юйюне элтип джашыргъанды. Бир джюгюне ол атасыны къорагъан малларын къурагъанды. Къартны къатыны джаш тапханды. Сора: «Къарт айтхан осуятны да айтайым, бир къурманлыкъ да этейим», — деп, джаш барып, сабийге Болушлукъ деген атны да тагъанды. Ол къатын а харип бир элде барып, тауукъ кютюучю болгъанды. Бир кюн хан аскери бла чабышып, ол элден озуп тебрегенди. Къатын джашына къоркъуп: «Болушлукъ, Болушлукъ!» — деп къычыргъанды, аны чакъыра. Юч аманлыкъчы ол устазны айтхан таурухуна асыры эсийип тынгылагъанындан, ашны да унутхан элле. Сора устаз: «Бир ашагъыз да, дагъыда айтырма таурухуму», — дегенди. «Ашагъандан эсе бу таурухну бир айтып боша», — деп тилегенле. «Ай, маржа, Болушлукъ, Болушлукъ!» — деп, Даурну иги кёлтюргенди къарт. Сохтала уянып, мыллыкларын отоугъа атханла. «Байлагъыз быланы», — деп, устаз сохталарына аманлыкъчыланы байлатханды. Сора юч аманлыкъчы: «Шо бу хапарынгы ахырына дери бир айтып боша», — деп тилегенле. Устаз хапарны андан арысын бардыргъанды. Сора ол аскерни тамадасы хан келгенди да, къатыннга: «Не болушлукъ излей эдинг?» — деп соргъанды. «Джашчыкъ балагъанда джукълап къалгъан эди да, анга къоркъуп, аны атын айтып къычыргъан эм», — деп, къатын джууап бергенди. «Джашчыкъны атасы къайдады?» «Отуннга кетип, ызына къайтмай къалгъанды». «Да ол атын анга ким атагъанды?» — деп соргъанды хан. «Аны ол джерде, ол джерде джашагъан бир бай атагъанды». Хан ол адамны чакъыртханды. «Бу Болушлукъ атны сенми атагъанса джашчыкъгъа?» — деп соргъанды. «Мен атагъанма». «Тюзюн айт, Болушлукъ деп неге атагъанса? Тюзюн айтмасанг, бойнунг кесерикме», — деп къысханды хан. «Атасыны осуяты бар эди», — дегенди ол адам. «Да бу бош этмегенди осуят», — деп, ишни барын да къалай болгъанын айтдыргъынчы къоймагъанды хан. Ол айтып бошагъанлай, уруп аны башын кесгенди. Алтын да, мал да къатын бла джашчыкъгъа къалгъандыла, деп, устаз хапарын бошагъанды. Ол юч аманлыкъчыны ишлерин халкъ билгенинде, ючюсюн да тюйюп, экинчи гудулукъгъа бармазча этгенле. Аны кёрмегенибиз кибик, ауруу, талау кёрмейик.